Bon tardi, bon tardi na tur nos oyentenan di 94.7 Voz di Boneiru. Nos ta den e programa awor aki, programa di mi 94.7 Deporte. I awe nos tin 30 di novèmber di 2023. E penultimo no bisa e penultimo luna a caba, nos ta bay cuinsa mañan Dios ke na e ultimo luna bo bisa di e aña 2023 cu na mi concepto a cana pasa hopi lie pero cu tin hopi cos a sucede tambe, hopi cosnan positivo, cosnan bunita, pero semper den tur momento den nos bida. Nos tin kosnan bunita ku ta sosodé, pero tambe tin kosnan ferfelo i tin kosnan ku no mester sosodé, pero ta sosodé debí na nos mes aktitut òf aktitut di otronan, pasobra nos tur ta mará na otro. Un kos sigur ku nos sa, nos no ta pidi pa nos nase, ta dos persona, esta nos mama ku nos papa, den amor. Hopi biaha ta uni bira unu den karni i nan ta krea unu ku tin ku sigui padilanti. I tin un dicho tambe ku ta bisa, Nos yunan no ta di nos, nan a bini di nos. Sí, e Kreador a duna nos un parti di su kreashon pa nos atendé kunele, anto esei ta pa e bon bienestar di e espesie aki pa e sigui dilanti. I awor mi tabata kombersá ku nos amigu Boris aki, mi ta bis'el ku e parti di kreashon pa ami ta algu ku pa mi e ta un energia ku a krea. Universo i ta kreando ke ta bai. Ta sinta aki nan ta un kreashon esaki, nos tur ta un kreashon di esaki, pero e ta algu ku nos mes tin ku buska. No ta pasobra Eddie ta bis'é òf pasobra Eddie ta bib'é òf Eddie sa di dje, pero nos tur tin e posibilidat i nos tur tin e konosementu i e inteligensia, e sabiduria. Pa nos sigui desaroyá bai. Un kos ku mi ta kere ku hopi biaha komo ser humano, komo hende, e ta bunita pa nos hasi, pero dor ku nos ta luida e parti di kreashon di bèrdat, mi ta kere hopi biaha ku tur nos konosementu, pasobra e konosementu e ta sensia di ser humano ku ta krea, pero basá riba e prinsipio, pero hopi biaha nos ta laga e prinsipio para un banda. Anto nan ta kere ku ta nan ta krea tur kos. Tin asta tin hende ku ta kere ku nan por mas ku e Kreador. Nos ta un parti di e Kreador, nos tin poder grandinan ku el a duna nos, pero nos mester desbaratá nan kere ku ta nos ta krea. Ta e ta duna nos e posibilidat, pero e ta duna un posibilidat masha grandi. Pasobra bo por pensa kuantu bo ke den mundu, ku tur bo sensia di mundu ku bo tin, Ku tur ta saká for di djele, bo ta hañ'é dor di djele, pero si bo hasiele ku un forsa, bo bisa tiki negativo i pa bo mes i tuma e prestigio i tur kos pa bo mes, esei e no ta funshoná. Ora bo hasié ku amor i ku kompartishon, ku un disiplina di responsabilidat spiritual, bo ta yega hopi leu, masha masha leu mes den e bida humano aki ku ta pasahero, no? Manera mi a bisa semper, nos bida humano pa ami, a Eddie Christian sigur, e ta manera un comedia cu mi ta participa den djele. Y e rol cu mi scoge of cu mi haña, bo bisa, eigenlijk ta mi ta scoge e rol. N ta haña mi ta haña el. Mi ta scoge e rol cu mi ke hunga. Y ami mi rol cu mi a scoge, el a resulta masha, masha, masha bunita pa mi den e bida ki te na e momento cu mi ta sinta, cu mi ta comparti aki. Mi ta tin un hende masha miedu di morto. I foral komo mucha, mi por a maginá mi ku un dia ku mi papa ku mi mama tin ku bai, mi ta kon mi ta bai hasi. Pero ku tempu mi a siña konosé i mi a buska i mi a siña konosé. Mi a pensa ku nos tur ta bini den e mundu aki i un dia un ser kerí di nos sigur sigur tin ku bandoná e mundu aki. I ta yega un momento tambe ku mi tambe, Eddie tambe tin ku bandon'é. Ken sabe, woro, no? Si ta por ta papiando ku boso mes awor, ke e por sosodé? Pero pa bin bek riba e punto ku mi ta ke ilustrá, tin tres kos. Un ta pidi pa mi nase, ta dos persona ta disidí di uni. Huntu den amor, hopi bia den amor paso ta sosode hoy en dia ku e ta bai no kon amor pero hopi bia e ta bai ku kosnan ku no ta bunita anto esei ta pone tambe ku hende pero nos keda riba dje. Mi pidi pa mi nase una bes mi a nase mi tin ku biba den e mundu aki e ta depende kon mi ta tumele kon mi mayornan tambe ta guia mi kiko mi ta mira den den ki sistema di komunidat O ambiente mi a ta wòrdu formá, anto mi ta sigui padilanti asina aki, pasa den tur e kosnan di bida yega na e edatnan normal ku nos ta pensa ku hende lo tin ku bai. Nos a bira el a bira bieu, pero su tempu a kana pasa bai, anto tambe tin ku bandoná e mundu aki, anke ku hopi no ke. Hopi ka pensa nan ke bai shelu si, pero nada di muri. Otro ta pensa mi ke bira bieu. Ane un suegra di mi a bisa su yu edi ku bon ke bira bieu, nos bo tin ku muri yòn anto. I ta asina e ta, ta un realidat e ta. Bueno, e ta un parti ku mi ta duna basá, ah otro kos mi a lubidá di bisa. Ayera mi a kombersá basta riba hopi kosnan ei, mi ta telefòn ta habrí, shonnan riba e parti ku mi ke ku nos por reakshoná, ku mi ta bai over na e parti deporte, loke nan ku ta pasando na Boneiru sigur. I tambe por trese un parti den laga bisa riba nivelnan mundial. Mi tin ku bisa ku ayer mi a elaborá hopi riba e parti di komportashon i no ayer so, hopi biaha den mi kos ora ku mi tin e programa ku mi no tin invitado i mi ke elaborá riba e parti. So mi ta gusta mi e mi invitadonan tambe ora nan bini pa nan bin pa nan duna nan eksperensia, nan loke nan ku nan ta sinti. Ayfo tin hopi di nos. Ku mi ta tende, ayer atrobe unu ta bisa mi, un entrenador grandi ku mi konosé bon, e ta bisa mi si e ta bèl e no por trena, mi ta bisa mi no sa, pero dikon ta bini un programa? No, mi tin ku wak, mi tin ku hasi kiko, pero e problema ta di nos komo ser humano aki na Boneiru sigur ta ku nos ke papia, Pero nos ke presentá dilanti di e micrófono i nos ke presentá kaminda ku nan ta mira nos laga bisa na un televishon i kos, pero tin bia nos ke papia pero tambe nos ta karesé di e bagashe. Manera ayera mes a sinta den despues di programa di deporte ku mi ta tin, Mi a sinta riba invitashon di nochi, normal mi ta keda, pero ora ke tin su invitadonan mi ta sinta un banda, mi ta un toehoorder semper, mi gusta ta toehoorder pa mi skucha di tur e hendenan ku ta bin papia aki, pasobra ora ku hende ta bin radio aki ta bin papia riba un materia ku tin un bagashe p'e tambe ku tin konosementu. Ora di nochi a invita mi, mi a sinta anto ku dos menernan ku mi konosé bon tambe, mi tin hopi apresio pa nan tur dos, sigur sigur. I no nan so, i tur otronan ku mi konosé, mi tin apresio pa nan i nan ponensianan ku nan tin. Pero e loke ta den e kòmbersashon ku ta tin ayera, ami ta bisa frankamente, mi sa algu, pero mi sa ke menernan i sa mas i mi por siña for di nan. Pasobra kada dia, kada momento, nunka bo no ta bieu pa siña. Nunka, nunka, hamas i nunka, no pensa esei. I no lubidá nos ta siña di tur hende, te asta e mucha chikito ei nos por siña for di dje. Te na e hende adulto grandi nos por siña di tur hende nos por siña algo paso cada un di nos tin algo ke otro no sa nos por dun'é i cada uno tin algo ku ami no sa ku ta e so por duna mi anto mi tin ku skuch'ele mi no tin ku interumpi'ele laga e papia papia bai te ora ku e kaba. Ainda mi no ta bis'é nèt nèt nada, mi ta lag'ele mes puntra, anto komo ta haña e loke nan mester si? Mi ta ripití al pie de la letra, mi ta ripití loke e reakshon pa 99% hopi bia ta ke lo bisa asina aki, Por fin mi haña un hende ka skucha mi. Ainda mi no ta reakshoná tampoko. E ta bin e segundo pregunta e ta bin ku nel, e ta bisa mi. Ki bo ta pensa di e posibel kosnan ku mi a konta bo? Anto e knelpuntennan e miti nan, anto esainan mi ta mi ta ripití al pie de la letra tambe pa nan, anto basá riba esei e ta bisa, ah ta e solushon. Mi di bo ta tin e, ora si mi ta papia, bo ta tin e solushon, pero nunka ñu hende no a skucha bo. Oyente, bo ta den airu. Eddie, Christian, bon tardi. Bon tardi, Boris. Te wak, mi ta tende bo ta papia riba asunto di siña for di otro. Pero nos mester comprende un cos si tin dos cos cu bo por siña. Bo por siña bon, bo por siña malo. No lubida esey yunca. Anto trata di siña e cos mas bonnan for di otronan. En bes di siña e kosnan mas malu ku otronan ta siña otro hendenan. Pasobra nos tur sa kon e mundu aki ta drai. Rònt di nesesidat so tur e esensianan ta basá riba kosnan artifisial, engaño, mentira, manipulashon. Si nos por siña e kosnan mas korekto ku ta normal pa un hende por biba riba e mundu aki, E mundu ki ta mas felis ku nos tur riba dje pa nos por biba un bida mas prospero. Pasa felis tardi. Hopi danki boy, hopi danki loke bo a trese dilanti, pero mi ta kere ku bo sa boy laga mi bisa bo flat kiko mi ta pensa di hendenan ku ta laga bisa reakshoná. Riba so bon, komprondé mi tambe bon sin kla asina ke mi ta proba hasié mas korto posibel. Den nos tur komo ser humano. Nos tur tin odio, rabia, vengansa, tur sort di kos. Nos ta abusador, nos ta matador, tur e kosnan ei nos ta. Anto ta depende kon nos ke reakshoná riba algu, pasobra kada un di nos bore ta úniko. Abo ta un persona úniko. No tin un persona igual na bo. Bo tin tur konosementu di mundu, di mundu. Bo tin E sabedoria djariba, pero dor ku hopi biaha bo ta sinti bo kisas menespresiá. Mi ta kere tin un palabra ku mi mes a skohe ku mi ta bisa hopi biaha, tipo di hendenan asina. So mi tambe tabata asina un tiki. Nos tin un defisiensia di personalidat inferior. Anto hopi biaha nos ta kometé erornan òf nos ta pensa riba erornan ku nos a hasi, anto nos ke sali padilanti rekonosé i skucha, no, i skucha, anto nos ta purba bentele riba otronan. Anto e ta un forma di un tipo di sufrimentu. Ami ta yam'é asina aki. E ta un sufrimentu spiritual, falta di konosementu i sabiduria di kreashon. Esei ta e promé kos ku nos mester pasobra si e kreashon no a duna nos e bida i e mente, e kosnan ku nos ta den mundu aki, nos kos. Si bo mira den pasado, den prinsipio, segun atrobe e struktura ku tin hopi kos bo ta respet'é kompleto, tin hopi kosnan fundamental i ku ta prinsipionan ku lo no kambia nunka. Pero nos por usa e prinsipio pa den e forma ku e ser humano ta sigui bai pa e desaroyá bai. Awor tin otro un kos tambe, pa mi hasié kòrtiku pa mi sigui riba e parti aki na por bèl rekòrda. Bon ta deporte e ta, pero e ta bunita si ku por ta su. Tur kos den bida, tur kos den bida ta, hopi hende no ke papia di dje, pero tur kos ta polítika. Tur kos, tur mester di otro komo ser humano. Apesar mi ta bisa pa ami. Mi ta un ser spiritual. Esei Eddie Cristian ta sintié i e ta bai den diskushon kuné tampoko. Ta Eddie, esei ta Eddie, kòrda bon. Mi ta bisa ku ta asina e ta, pero pa ami m'a bib'el i mi ta trankil i mi ta bon ku mi mes, mi ta bon ku tur hende. Anke ku tin biaha tin kosnan komo hende trobe, komo hende bo e kos ta iritá bo un tiki, pero m'a e asina leu ku mi ta durmi. So ami ta un hende ku un kara ku ta mira mi manera un lanchi. Pero den e lanchi ki por bira un al tin hende ka mira eli. I tin un hende sigur ka mir'é, un de laatstonan ka mira ora ku e e e e kos negativo den mi lanta ku mi ta desfigurá kon wen. I tin un hende e awe esun ku ke yam'é puntr'é ta nochi bel puntr'é. Ora ku el a mira ku dado momento un hende a hasi, no insultá mi, pero el a hasi sierto kosnan ku a pone mi iritá asina tantu ku a cambia completamente. Dus esey ta un parti masha bunita pa contesta bo boy, bo tin bon pensamentonan, pero semper busca mas pa sa, busca mas y no trata na corigi niun hende. Nos no por corigi niun hende, nos pa nos corigi nos tin cuminsa cu nos mes. Ta pesey tin e dicho ta bisa, si bo ke cambia mundo, cuminsa cu bo mes. Anto ora bo cuminsa cu bo mes, si bo ke yuda toch, como ser humano, E ser humano den e mundo mundano aki, loke bo mester hasi ta, bo mester duna ehèmpelnan. No rabia ku e hende, no kulpa e hende, pasobra e hende ta sintié bon den loke ke ta. Bo no por kuenta ora ke dito bis'é asina aki, ata dies dòler aki bai kumpra kuminda. Koi kens bo ta hasi pasobra bo ta hasié daño, pasobra e hende ta sufri. Si bo a dun'é dies dòler, dun'é di kurason. Anto bis'é hasi bon uso di djele. Pasobra bo sa muchu bon ku noventa por shento ta droga i ta bai kumpra. Meskor ke alkoholista. A mi a pasa den nan tur, ya. Mi a pasa den tur e kosnan, mi konosé nan. Anto e hendenan aki nos tur, pasobra den bida aki nos tur komo ser humano ta sufri dado momento. Tin bia nos ta sufri pasobra nos mes ta buska, tin falta pa e kos grandi, amor shownan, amor. Mi ta bai bek, esei ta great boy, danki pa bo kos ta tok pasobra yo ora bo ta pone ku bo a trese algu mas tambe pa nos tur. Tur tur hende no abuso boy tur hende pensa riba dje anto ami lo tin gana pa tin reaccion cu esunnan cu tin curashi pa reacciona riba e partinan aki manera aba reacciona awor ei e ta bon eso la trigger bo den algo si mi ta haña e ta hopi hopi bon pa bin bek riba e parti deporte mi tin cu bisa aki na Boneiru dus e loke nan cu mi a papia ayer riba e parti deporte ta cu e. Lokenan ku ta sosodendo, tur e e kosnan negativo ku ta sosodé den nos deporte, anto un deporte ku nos ta gaba, nos ta grita, nos ta hasi tur kos, nos ta bai hopi dilanti, en bèrdat nos ta bai hopi dilanti den sierto kosnan, pero e ta un un bayendo dilanti algu frágil, masha masha frágil mes. Un pifia chikito, anto nos ta komete hopi di fifianan aki den kas. Por sosodé tambe ku ora nos selekshon a sali bai pafó òf kalke otro ekipo a sali bai pafó, anto nan ta bou di ouspisia. Igual nos aki ku ta kai bou di parti di Concacaf ku tambe ta un cosa di FIFA, ku por sosodé algu shonnan ku ta kita nos for di e mapa di progresá riba e nivelnan, bo bisa kasi mester pa bida largu. Ta kosnan ku por sosodé. Awor ki na nivelnan haltu si bo mira manera ta tin un wega di Manchester United ku un tim di Turkia mi ke sa ka resulta den un tres tres wega di Champions League anto bo ta haña ainda ku ta tin masha polemika ku nan ta papia over di e arbitrahe tabata kiko tabata tin hugadanan kaminda ku VAR a mustra ki bo sa un henter un. Un polémika dentro e tempu modernonan aki. Ami ta bisa, mi pensamentu riba var ta, fe un prinsipio mi bisa, var ta algu bon, pero e ta hasi e futbòl mekanis. Ke men dado momento e kos a bira asina komputerisá ku bo ta, paso si bo mira bon, E bunitesa di e futbol tabata ora ku e tabata natural. E ta natural, anto e ora bo ta mira, bo ta mira golnan masha bunita, pero dor di var, e teknologia ku tin, abo su punta di dede ta den e liña di offside. Bo ta kita un bunita gol, un bunita chalaka, un tiro tremendo. Kami ku un keeper ta bai tambe ta bai buska, e tin kami e keeper ta sakiele. Anto E kepa ta saka e bala of e gol ta kiko, pero dor di e sistema di var, bum, bo a perdi. Anto bo ta kibra e hungadónan, bo ta kibra e hungadó. Ta p'esei e hungadónan no ta presta asina tantu mas lo bo bisa den área di delantero, paso nan ta nan ta nan tin ku wak pa nan ta den offside, nan tin en bes di nan sigui riba nan hugadanan natural ku nan tin den nan, bo ta haña ku hopi bia. Nan ta perde un tiki di e loke nan mester hasi ariba nan natural pasobra nan ta wak pa e teknologia ta wak miki. E parti di gol, ora ku e bala ta den gol sai si mi ta haña tremendo pasobra esei a bini tambe i ku tur kos nan a kondusí pa yega na var ta ku kaminda ku e gol na aña seis seis den e mundial di Inglatera. Kaminda ku e ekipo di Alemania a a bisa a pèrdè e wega, por ehèmpel, pasobra tin un bala di nan ka dal den lata, pika paden di liña, bin pafó bèk. Anto nan no a konstat'é komo gol. Anto ainda e kos a krea un polémika grandi, pero kon ku bai bin, Inglatera a bira kampion na aña seis seis aya na Inglatera mes. Pero esakinan ta kosnan atrobe Ku a desaroyá bai ta mesun kon bo bisa tambe di parti di e weganan laga bisa di semifinalnan ku ta hunga simultaneamente esei a a sosodé na seis shete ocho shete ocho si shete ocho na Argentina kaminda ku den e e partinan di e semifinal nan tabata hunga diferente ora. Anto aidanan Brazil tabata a clasifica caba, anto Argentina ta tin mester di un ocho gol, ocho gol shonan Argentina ta tin mester, te lo hunga contra Peru, anto Argentina a gana Peru ocho nada. Ku tur e konsekuensianan ta tin. Anto Brasil ta e promé ekipo tambe den historia te hasta e momento aki ku ta e úniko ekipo ku a sali na di tres lugar invicto. Tur dos ekiponan ku a bai e final tabata a pèrdè wega, tantu Argentina komo Hulanda. Pero ainda nan a disidí, no, nos pon, nos tin ku hunga e weganan aki simultáneamente pa tur hende duna tur loke nan kuenta i bende me wega, hisa pia, landa pia òf kita pia, tira fogo, tur e kos ei. Esakinan ta historia di futbòl. Anto e historianan di futbòl aki ta algunan ku Nos mester tin den nos kabes anto ku nos por yuda desaroyá nos deporte rei futbòl aki na Boneiru bon. Pero hopi nos ta emoshonalmente bezig, hopi di nos ta papia di bo bisa manera ayer Alipe a bin ke kos di bisa di tènu. Bo mester ami loko mi ta papia loko mi a verifiká. Mi por a laga e bibanan presenpensiá nan, pero mi a wak nan, mi a studia nan, mi a tende di nan, mi a buska konosementu di nan i aki na Boneiru tin hopi kos ku mi a presenpiá. Manera ayera mi a bisa e parti di di señor Chio Merceri, so mi a presenpi'é, mi a mir'el, mi a mira hungadónan hasi kos grandi ki nan. Hopi hungadónan manera Shaki Berdabela, tremendo hungadó. Hopi hungadó manera Boy Boy Melan, chikitin asina ki ta hasta den su kantamentu ta yam'é el gigante, el pekeño gigante, ora ki e ta kanta. So nan ta kompar'é ku sierto artista. Pero esakinan ta e kosnan ku hopi biaha Nos mester trece dilanti pa nos cosa. Ken? Nos tin oyente ahi? Nos tin e oyentenan dus cu por yama tambe, comenta y bisa na punto di bista. Oyente bo ta den airu. Ah, bon tardi Eddy. Eddy, ta Rudy Cecilia. Ah, tocante di e loke cu Eddy caba papia di Mundial shete ocho tabata asina cu Brasil a hunga tres or dja tardi, si mi ta era tres or dja tardi pasobra mi a mira wega anto Brasil a gana. Anto Argentina mester a gana seis pa nada, no ocho nada, seis nada nan a gana. Anto ora nan a pone e wega di Argentina atar anochi, mi a keda seis ora o shete ora di nochi, ora ei nada a sa cuanto nan mester gana pa Brasil keda afo. Anto asina Brasil a keda afo invicto, ta unico team cu a un team cu a bai mundial cu a bai cas sin perde nun wega. Kemendi e ta seis nada e wega sa. Ok, hopi danki Rudy, hopi danki i sa mi ta gosa tambe. Bo tin algu mas bisa Rudy? Ah si, anto e wega ei Brasil, kemendi e wega Brasil ku Argentina mes, nan dos a hunga kontra e otro un prome den klasifikashon, nan no den klasifikashon, den e wega den mundial mes e wega a sali empatá nan dos, pero Brasil a tin un super team e tempu, kemendi ku nan pèrdè no wega. Pero ya, despues nan a pone ku e weganan ta hunga simultaneamente ku e mesun ora. Pasobra nan a laga Brasil hunga tra merdia, anto nan nan mete un anochi. Ta bon. Bon. Ok, bon. Sí, pero ai nan bo ta mira e disiplina tambe di e ekipo di Peru. P'esei hopi bia bo sa no Rudy i oyentenan, hopi bia. E ta mi ta bis'é ku ta spekulashon, pero ta mi forma di mir'é pasobra mi ta mi ta sigui nan de serka i bo ta haña komentaristanan grandi di paisnan grandi ku ta mira e kosnan aki. Hopi biaha sèn a hunga ròl. E problema di nos komo ser humano ta den bida aki no, ku tur kos pa nos ta drai rondó di sèn i ora bo ta pegá na sèn, Bo ta bende bo alma, mane grandinan a lanta tene, grandinan bisa. I den Bijbel tin un pasashi ku ta bisa bo asina, bo no por stima dos dios. Pasobra sea bo ta stima unu di bèrdat, anto bo ta odia e otro. Anto nan ta referí esei na Señor Dios i e dios di mundu pa e hende. Plaka, poder, esei nos ke. Anto ora nos tin esei, nos semper nos lo haña nos ku konflikto, nunka ta kanda bunita pa kon nechi ku nos ke biba den nos bida aki no. Shon nan ta manera pa kaba bisa bo rati. Den e di kristian aki, e tin tur kosnan positivo, pero e tin tur kosnan negativo tambe den dje. Abo ta keda na ne kiko e ta skohe, pasobra e ta krea ku un boluntat liber. Si mi ke skohe pa bai un guera pa mata hende, Anto mi ta sinti mi bon esai mi ta bai p'e. I esai nos ta mira rond mundu. Pero ku mi ke ta un pasivista, mi ta bira manera un, bo bisa, ku un ta un idolo ku mi tin den pasivista despues di Cristo Hesus, mi ta mira den Mahatma Gandhi. Pero Mahatma Gandhi ora ku nan a puntr'é tambe, si bo mester skohe entre violensia i kobardia, Kobardia ta un palabra ku mi ta menshoná hopi bia. Mi ta bis'é atrobe ki nan a yama e pueblo aki kobarde, niun hende reakshoná. Anto despues mi a splika nan kiko mi ke men ku e kobarde ku ami ta bisa ku e pueblo aki ta. Anto ainan bo ta haña ku Mahatma Gandhi di asina ki no. Si mi ta skohe entre kobardia i violensia, lo mi skohe violensia. Dios, pa bo mira, e ta un hende. Oyente, bo ta den airu. Eddy, masha danki pa e prome momento ku bo a papia, papia di un tiki di Dios tambe. E ta hopi bon, ami a keda hopi kontentu, pasobra bo a pone mi kòrda masha, no? Ora ku Hesus tabata bai Kalvario, ku hendenan tabata yora. Nan tabata yora Eddy bisa komportá ku nan ta bai krusifiká un hende inosente. Ora ku Pilato a benta e leinan den man di pueblo pa pueblo a disidí. Hesus a bisa e pueblo, No yora pa mi, pero yora pa bosonan mes. I e ta tumando lugá, Eddy. Mi ta masha kontentu kon b'a sali i b'a papia algu di spiritual, pasobra aki na mundu nos ta nos ta masha pober di un bida spiritual. Mas tantu manera bo a bisa ei, plaka, plaka, plaka. Esei nos ta kore su tras i bida spiritual lubidá. Eddy bo sa mi ta ke pa bo a bisa mi si pa deporte ken a gana djamars. Segun mi ta djamars la tin un wega no. Hallo Eddy. Si mi ta mi ta skucha bo. Si, djamars tabata tin un wega of ta djarason? Mi mi ta ke laga laga Boris buskendo nos ta bisa bo so ami. Si bisa mi so mi kier sa si ku ta djamars ta djarason ta tin un wega so mi kier sa ku ta Vitesse kontra Juventus mi kier a tende ta so mi ntende nada di e wega ei masha danki bo tene sigui bai sigui bai un tiki bida spiritu tambe spiritual pa yuda nos hendenan tambe bon danki. Danki Ibi. Pa ami mi tin ku bisa bo Ibi Mi bida a cambia completamente ora cu m'a bay mas diep den e parti spiritual. Anto mi tin cu bisa bo cu mi ta contento, mi ta pasa tur caminda y tur cos, tur hende ta yami no a busca. Wanneer mi ta sinta na e radio aki, nunca ami a pidi pa mi ta na radio. Mi no a siña pa locutor, mi no a siña pa nada. Un cos cu mi a siña si ta. Di stima hende i yuda hende. Anto ora ku mi a bai mas leu den djele, mi a yega na e parti spiritual. Ami no ta bai den diskushon ku nada. Mi ta respetá tur religion, tur Beibel, tur hende, tur pastor, tur papa, tur tur hende. Mi ta respetá. Mi tin rèspèt pa tur hende. Mi tin rèspèt asta manera mi a kaba bisa tòg. Pa esun ku ta, na mi konsepto, ta sufri. So, nos tur ta sufri, un mas ku otro den e mundu aki. Pero tin biaha tin hende ta sufri manera bo ta bisa e alkoholista, e e e e e esun ku ta den droga. Ta sufri, e ta sufri pasobra e falta e amor. E falta e amor, e amor real ku bo ta haña den e parti spiritual, amor di kreashon. No e amor di hende pa hende. Esei ta bini despues. Oyendo bo ta den airu. E ta mi mes so, mi ke bai riba deporte. Wak, e e deporte ku nos tin, ku nos ta yama mundialmente e futbòl, ta un bunita deporte. Ku bo mira historia di pasado te, ya, ultimo presentenan aki e e atletanan a kai hopi, pero si bo wak e dokumentalnan di prinsipionan, amo bo ta mira kon e golnan ta wòrdu hinká masha masha bunita mes. Bunita. Argentina, Brasil, Inglatera, Uruguay, tur e paisnan ei, nan ta pasa nan pelicula tin bia e miyon golnan na mundo, tin a hinche masha bunita, ta un arte, un joya. Pero wak kico mi ta bisa bo ke di e parti negativo. Wak te hende ta sosode, pasobra na Hulanda tambe a sosode tur. Un bia un mundial no, mi ta corda ki fecha, Inglatera perde nan a bula stadion. Bo ta mira ke cosnan ei no ta bon. A Na Hulanda un bia Hulanda perde e e fanaticonan a bati tur cos kibra den bar den cafe a ke mi a tende nan a dola un un grupo di hende cu no por drenta stadion a ke mi e parti negativo di e hende pa e deporte riba su mes ta un joya pa tur hende por sinta wak e atletanan pero e fanaticonan cu ta hinca den nan cabes pa bay wak e deporte. En bes di nan wak e deporte, nan por soportá ora nan ekipo pèrdè, nan ta krea problema i violensia asta den paisnan den Latinoamerika ku ya nan a yega tira hungadónan mata. Te men e koi mi ke bisa, e parti bon anto ku e parti malu. Pasa felis tardi. Danki pa bo ponencia boy, pa bo disertacion tambe, bo tin corecto den e cosnan. Ami ta bisa semper si e parti di violencia ta den nos tur, e parti di bondad ta den nos tur, e ta keda ta ami pa mi wak kiko e ta. Ami tambe den mi mente mi tin mi ta un hende cu un caracter no, hopi bia laatste ke un hende wak mi riba un potret, mas o menos un potret di den siman aki, ke el a mira, e di Eddie bo ta manera Che Guevara. Mi di kuné Che Guevara ta un idolo di mi tambe. Paso Che Guevara no ta un revolucionario, Che Guevara tabata un guerero y ami ta un guerero. Mi ta lucha pa e pueblo pa e haña su cos, anto ora ke haña su cos mi ta entreg'el e tur cos, ami ta bay bin ke posicion mi no ke nada. No sey na liña. Anto, por si? Oyente bo ta den airu. Bon tardi Eddy, bon tardi. Mi ke hasi uso di oportunidat pa Deseá mi ekipo selekshon di Boneiru damas tur klase éksito we, bai pa gol, bai pa gana i keda kabes ariba. Duna un bon futbòl pasobra nos por, Boneiru por. Éksito na kada un di boso, Dios protehá boso riba tereno tambe, Boneiru a la karga. Pabien na nos selekshon adelantá aki. Danki. Hopi danki Eric pa e deseonan ku ta deseá nos selekshon. Ami ke agregá algu ainda aserka, mi ta bisa e ta dependé di Eddy personalmente ku tur kos lo kana bon. I si nos tur pensa korektamente, tur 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 hende pensa korektamente positivo pa kos kana bon i aktua tambe. No pensa so, actua tambe corectamente, anke cu bo ta mira un cos cu no ta na bo agrado, pero no bay culpa, no critica e momento ey, keda trankilo, pensa positivo, hala e coy mesora for e momento ey kite. Ami bisa pa primer parti laga bisa di con nos ta atende cos cua cu hungadornan y cu hendenan den deporte aki na Bonaire, vooral e deporte futbol. E deporte futbol mi por ta un hungador. Anto mi tin mi coach. Si mi ta sinti cu tin algo cu no ta masha na mi agrado, sea cu mi compañeronan of cu e forma cu e coach ta atende cu nos, mi tin no di bay grite na radio, mi tin no di bay, manera ta bisa na bon Holandes, gaat het rond bazuinen, ya, of el in de ruimte. Ma mi bis'é completo, pero nan lo bisa, ta bunita, pero loke ta pasa ta mi ta bisa como hungador mi ta wak un chance ora wega caba, mi ta bay seca mi entrenador, mi ta bisa of coach what forever ki ta, mi ta bisa coach mi tin gana di papia algo cu bo. Ku tin ku mi tin un tiki problema ku nel, ku no ta sinta mi bon. Anto nos ta papia ku otro korektamente, nos kosa, nos ta sali for di e un bista kaminda ku nos tur a yega na sierto bisa ponensianan kaminda ku nos ta bisa e kos siguiente mester bai sigui bai mas niun kaminda mas nos tur nos dos entre nos dos ta bai trata pa no komete òf pa no mira e kos ento pa i semper i kuando ku tin algu aparesé mi ta sugerí na Tur tur persona, no hunga doi balanan so. Tur hende, tur ser humano, den ke posishon ku bo ta, ku tin un kos ku no ta kuadra shon nan, por fabor, bai seka instansia òf si ta un persona, bai seka dje, papi'é promé. Tin un dicho trohe, Mi ta studia tur di Beibel, pero tin kosnan ku ta bini den mi mente i despues mi ta mira tòg e kosnan ei ta skibí den Beibel. Ta bisa, si bo tin un ofrenda pa bo hiba pa Señor, Ora bo yega na e altar kaminda ku bo ta hasi e ofrenda ei, anto bo pensa, Ey, mi ta na malu ku un ruman. E por ta ruman di sanger, e por ta ruman relativo, pero nos tur ta ruman komo hende, komo hende. Anto bo ta bai bèk serka djele, bo ta hasi bon ku nele, bo ta bis'é, Bo sa, ami a pordoná bo, mi ke tin ta. Bo no tin mester warda su reakshon, pasobra aba hasi di bo pa kuné. Un ta ku Señor. Anto e ora ora bo bai bèk, anto bo ta haña Ku bo ofrenda ta bai mas bunita e ora i e lo tin mas grasia di Señor no pa bo so, pero pa tur hende. Mi ta bai bisa boso un kos, por ta awa ta basha un tiki for mi wowo. Kuater aña pasá, na Colombia, ora mi ta traina ku mi kasá malu, mi ta sa ke no tabata tin salú. Anto tin hende nan ta binda nan ta bini tin hende na bisa Pablo Tomboy nan ta bisa el hospital con alma. Anto por ta haña zusternan ku hende nan ta bini nan ta resa ku hendenan. Anto ami sinta skucha nan mi tin ku mi kasá bo sa kiko no pidi ami no ta pidi pa bo bira bon mi ta pidi pa tur hende ta bon outomatikamente bo tambe ta bon pero tur hende mi no ta bai sinti a pidi pa mi so anto pa ami e ta un forma di egoista. No, mi ta un forma di egoista pa mi. Dus, esai mi ta kos, anto esai a yuda mi tambe ku mi por a, bo bisa, pasa over di parti masha bunita mes. Anto, mi ta kere awe trobe manera mi a bisa na un prinsipio, tur kos ta politica den bida ke, politica di tur kos, deporte, nos bida, ta parti di nos bida e ta. Anto, ami a keda pa trese den e forma aki, pasobra semper mi disertashonnan ku mi tabata tin, mi ta papia. Di mi konosementu ku mi tin eksperensianan ku mi a eksperimentá i e sabiduria ku e Kreador a duna mi ku nos tur tin. Nos tur tin e sabiduria, pero hopi bia nos ta laga e, bo bisa, esensia di mundu, esensia di ser humano dominá nos. Anda sigur den religion, no mi tin nada kontra niun religion shona. Mi ta batisá bou di e Romano Katóliko, pero mi ta bisa flat, nunka mi no a beleite. I mi no a beleid niun tampoco, mi ta respeta tur si, pero mi a busca mi propio forma i mi ta sinti mi contento i mi ta pasa tur camin, nan tur ta bin cerca di mi, nos ta combersa, nos ta haci tur cosnan bunita i nan pasobra ta ami ta dicidi, ta niun hende ta bin doctrina mi, mi ta respeta esunnan cu lo wordo doctrina pero nan mes lo mira un dia. Nan mes lo mira ku doktrina no ta un kos laga bisa di e Kreador. Doktrina ta algu kreá pa hende i sigur pa religion e ta kreá pa dominá e masa, pa dominá, mantené e hende sin konosementu anto pa bo abusá di djele. Ami a bisa semper, pa bin bèk riba e parti polítika, mi a bisa semper, Religionnan pa mi i sektanan i tur e kosnan ei ta e voorlopernan di loke ku nos konosé komo partido polítiko na awendia. Pasobra tur tin e mesun Dios, nan kaminda ta diferente. Tur kaminda ta yega Roma. Anto e kamindanan pa yega Roma ei ta algu ku ta eksistí. Anto nan a us'el den religion pa bisa asina ei òf pa mustra kiko religion ta eigentlik. E ta bunita ku nos tur ta beleid ei, no no tuma mi na malu, mi tin nada kontra niun, pero. Roma ta un, sí, Roma tabata un pueblo ku semper a, nan ta, nan a konkistá tur kaminda, pero semper nan ta architekto, nan ta traha kaminda masha bunita. Ojalá nos por tuma un tiki di e pasado di e romanonan drecha nos kaminda. Señores nan masha masha danki, te mañan ku Dios ke, nos tin e mesun programa, nos ta keda te aki pa awe. Omiras, awe nos tin Omira tambe ku su kumindanan sukulento, awe nan tin kabritu stobá. Papayo stoba bami krioyo pa bo por kies for di dje riba app of yama na telefon whatsoever. Nos a kuminsa ku bisa ya tin hopi hende lo a pasa kaba ya nan pasobra Omira ta konosí, su kumindanan ta sukulento i esunnan ta kome kaba un bon probecho i esunnan ku tin ku bai kumpra nan kuminda i pa nan kome ainda un bon apetit pa mas aki ratu Omiras. Rocargo Logistics Services ta specialista den verhuizing, tantu pa paketá i deskargá. Rocargo su personal ta atendé bo karga na un manera personal i profeshonal. Tur siman container ta sali garantisá for di Merka i Hulanda direkto pa Boneiru ku un tempu di tránsito mínimo. Agente na Merka ta Amcar Freight. I agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rápido, atendé pago di tur bo gastunan di ABV, flete i transporte. Rocargo ta brinda bo un servisio kompleto ku tur gastu ariba un faktura, práktiko pa bo atministrashon i sin kore kore. Ku Rocargo importá bo karga ta fásil i lié. Nan ta situá na Kaya Industria 12, telefon shete djeshete 89 22, email info at rocargo dot com. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Pieters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor. Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Pieters. Yama Pieters Distributie Bonaire na shete unu shete seis kuater kuarenta i seis. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen setenta i dos kuarenta i ocho. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment, dal Gami un yamá na sinku binti 43 sero seis. Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na sinku binti 43 sero seis. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, Primera Comunion y tambe casamento y hopi cos mas. Yama Reira Maria na shete nuebe sinku, kuarenta i nuebe, sinkuenta i kuater of pasa personalmente. Nan ta abri di djaluna pa djabierna di ocho or mainta te cu sinku or djatardi. Omeras ta bende bo di mainta for di shete or mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan cu tuna, pan cu salada di carco, pan cu salada, Di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e porkchop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, binti ocho ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger i Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stòk. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, boter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubida tambe cu tin zeta pa motor, tanki gasolin como di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres sesenta i seis. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua! pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di bay. Valentina, Bay di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webonan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webonan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webonan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter, Kiter. Nan tin porta y bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta y bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pega cu Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store. Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di cos pa haci pa bo cas bunita, Tung Fong Store. Mas cu claro, no lubida cu Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur cos cu bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai haci nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant PV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant PV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde gip. Yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas Surinaamse eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un crew na Caya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete dieshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market! Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki! Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop? Bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike ku su garoshi, pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mesa, bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki, hòmbu. Konta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dal un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dal un labá, es ta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru, ku tin kapsalon. Mister Sweeper ta dal e nechi nechi pa ambe pa bo. Mister Sweeper ta limpia kas. Hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Sweeper ba tende? Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel Aya na kanto di a playa. Egon! Silvam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald t'ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi. Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. Te druk riba malecon colo berde tin e miyo variacion di pastechi y johnny cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie bra bra brum brum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Sali bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shwarma i saté di shrimp. Number di telefòn, shete nuebe sinku, 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Sali bra bra vrum vrum. Black Friday na Bonaire Superstore ta on. Pa pueblo di Boneiru, pa grandi y hasta young. Loco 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 nan ta rey di descuento. Tur bo deseonan di compra san tin por ciento. Black Friday day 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 day. Bonaire Superstore ta rey di descuento. Black Friday day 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 day. Na Bonaire Superstore bo ta sali contento. Black Friday di Bonaire Superstore dia 24 di november 2023, sinku or meinta te ku ocho or di anochi. Special riba airco, television, stof, paña, sapato, cortina y hopi mas. Casi tur cos tin por ciento riba dje. Pasa Bonaire Superstore caminda bou di un solo dak bo ta haya mucho mas hopi cos Black ku Friday hopi cos. day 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 na Bonaire Superstore bo ta sali contento. Black Friday day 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 day. Awor konsulta online gratis pa esnan ku ta interesá pa chèk nan oura. 100% lo bo tin un bon resultado, manera, limpiesa na laman, suerte di amor, kore ku yalus envidia. Nos ta kibra tur tipo di trabou diabóliko. 24 ora lo bo por mira e resultado. Dòkter Sarai. E ta na Kòrsou, Boneiru, Aruba, Hulanda, Sint Maarten. Ya dos luna ku tabata bai kasi ku bo ta bisa no, bo no ta mira resultado pero poko poko pero sigur a duna resultado. E angelnan ku doktora Sarai tabata traha kuné ta magnifiko, nan a hasi un trabou maraviyoso ku awe mi tin mi kasá, mi mi papi, mi dushi, mi amor di mi bida bèk serka mi den mi brasanan, hopi felis, kontentu, agradesido mi ta na doktora Sarai. I ku su angelnan. Ku a yuda mi asina bon ku mi a gana 10,000 florin na number ku mi por hasi tur lokualnan ku mi ta tin nesesidat di hasi. Un biaha mas, hopi danki na Sarai i su angelnan. Pa traha sita ku dòkter Sarai na Boneiru, yama 786 0959. Mi ta ripití, 786 0959. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuer di sushi aki sa di bon tin di dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps 30 di november. Awe si ta e ultimo, ultimo, ultimo di luna diesun di binti bintitres, pa mañana nos drenta den e ultimo luna di binti bintitres cu ta luna di december. Den nos programa awe pa e prome mitar, pasobra e tin otro compromiso, nos tin un mayor di un alumno cu ta bay na liceo aki na Boneiru, cu ta sumamente preocupa cu desaroyo y hende so e takinan si cu nos a ve, pero nos ta tendiendo mas y mas bosnan di preocupacion cu ta sali for di henter e desaroyonan cu tin na liceo. Nos por mira despues di regata a sali den corant hasta di menasa, en fin, tin un cantidad di problema. Nos ta cuminsa conversa cu e mama awe, si nos no, nos no lo keda cla, nos ta bisa adelanta, pero nos ta bisa tambe bay trankil pa e mensahe, e informacion yega, si nos tin cu bini bek cune den otro programa y otro mayornan, nos lo haci esey gustosamente, cu al fin y al cabo enseñansa y educacion di nos yunan ta hopi importante, so ta nan ta futuro di mañan. Seca mi sinta, Josie Tilman, bon tardi Josie, bon bini seca nos. Bon tardi señor Nochi y tambe un bon atardi na un y tur cu ta volg Nochi su su programa. Bo tin un un yu na liceo. Corecto. Bo ta parti di ouderraad of bo ta sinta awe gewoon como mayor di e yu? No, mi ta sinta como mayor. Si. Tin tin comision di mayor si? Si, tin comision di, mi ta bon cu e hendenan di ouderraad, pero nan tin nan parti cu nan tin cu haci, anto ami como mi yu tambe ta direct envolvi den cierto cosnan, mi a opta pa papia over di mi yu y locual cu mi yu ta conta mi cu su coleganan tambe, klasgenotennan, Ta experiencia. ta experiencia, si. Kico ta e problema no Liceo? Cu ta e scol di mas halto den nos sistema. Correcto. E nivel di mas halto cu bo ta verwacht cu ta e e e parti cu ta mas mihor organisa pasobra ta djey nos ta saca lidernan di mañan. Correcto. E lidernan den region halto, no, e bisa asina. Ta pa e motibu Kiko ta ei me, pasando? te pa e motibu ei mes mi ta mi por bisa komo mayor ku mi ta sinti mi machteloos, letterlijk machteloos di mira kon ami a lucha ku mi yu pa traha duru riba su norma i balornan bunita pa e tin den den futuro pa ku e komunidat i tin ku konstatá ku e úniko skol manera ku bo mes a bisi di nivo haltu, mavo, havo, vvo, no solamente e palabranan por ta bay zona duru pero ta asina, ta maltratá e alumnonan es no mi yu so, Alumnonan. e alumnonan en general sikológikamente pero tambe moralmente. Ta hinka sèn den selebrá e derecho di mucha pero ni skol ni departamentonan di onderwijs no ta skucha reklamo di e muchanan ku ta wòrdu maltratá dor di nan mesun instansianan. Gobièrnu temporada di elekshon tabata super aktivo den tende kiko e alumnonan tabata tin di bisa. Awor tin tantu señal Ku kosnan no ta bai bon ku e muchanan, skol no ta ni averiguá kiko ta pasando. A lesa dilanti di Bestuurscollege, un di e oudersnan, over di kambionan den promové muchanan bevorderingsregeling pa pa e siguiente klas sin konsultá ku Kiko ta bay pasa? Pasa, ban comprende. Barbara, ku ta e direktora di liceo, a primintí di lo a skucha i a konsultá ku e mayornan. Nos ta tres aña, so mi yu tin tres aña na liceo. Nos ta tres aña verder, nada no a Di kua sosodé. klas ta? Di tres? E ta di tres, e tabata den promé den mavo, mavo één, el a drenta mavo. Bringa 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 na duante abou awor ki ta muchu largu pa mi konta tur e proseso ku hopi diskriminashon tambe. Pero dor ku mi ta un mama ku mi no ta give up, m'a bai media, m'a bai unda, mi ta kere esei no lo push ku pa mi keda ketu, el a bai bon, no no ku pa mi keda ketu so, so e mucha demostrá ku su puntonan ku e ta un mavo nivou, asina mes ta kere tene, pero dor ku mi a keda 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 a te den havo prestando asina bon ku su eerste rapport a bin e di dos mion den henter e klas. E klase, ok. Bon, ke men el a sigui progresá. El a sigui progresá, pero sikológikamente nan ta buska tur manera di kleineer nan òf hasi nan ménos. Esei ta mi punto. Den e parti psikológikamente. Den e parti sikológikamente. Anto e parti ei Na ki instancia bosan tin pa acudi como mayor si dado caso e kehonan bira hopi? Bosan E kehonan ta hopi, pasobra e kehonan no ta di mi yu so. No, no, mi ta comprende. Ta tanto mayornan a dirigi nan cartanan na Barbara Sol, De directora mes, esey ta uno. No ta bin responde. No ta bin, es mas, nos no ta haña ni un carti, bon, ami si, mi no por haña, ami. Pero mi ta haña, ok, nos ta bay traha riba dje, nos ta tres aña verder, Nada un cambia. nada un cambia, Ki ta e siguiente, ki ta e siguiente stap den e organisacion si directora no haci nada? Nos ta nos ta bezig ta wak paso si directora Barbara Sol no ta haci caso na ouderraad, Ku ta nos ta responsabel uiteindelijk pa nos yu, ta kiko nos tin ku hasi? Un tin un tin un un klacht ta kome si. Nos ta esei mi ta hoor aki señora Lilian por papia over di esei pasobra e ta di voorzitter di ouderraad, pero in the meantime tempo ta bai laga nos. No logiko mi ta komprende. Pasobra mi yu falta dos aña pa e examen. Ta di mi wak e struktura dus direktora prome of docente prome i nan bo ta keda kla bai direktora. Dus e ta escalá bai alto. Mi punto Te yega ta, na directiva. Pero mi punto ta cu a bai bestuurscol a bai bestuurscollege caba. Si. A bai para presenta henter un cos. Pero bestuurscollege ke tin di bisa den scol? Mi e señora cu a bisa mi cu a bai nan a a pone cu señora directora Barbara Sol a priminti cu tur cos lo bai cambia, lo drecha cu cos, pero te we nada. Bo sa bai no bai OCW nunca, inspectie? Tambe, ami komo ouders tambe a bai, lastimosamente mi tin ku bisa Tampoko sa ku nan mes a bisa nan no por hasi nada, pasobra nan ta trata na solamente over di duna sèn na e kosnan ku tin mester, ke men di e muchanan mes pa ku nan ta wòrdu bon tratá òf no ta tratá no ta nan problema. E Raad van Toezicht nunka tampoko a yega nan? Ami a yega te na Raad van Toezicht, mi no a bai. Pero tin e señora cu mi ta papiando dje ca bay bestuurscollege si a bay, nada mi ta kere nada un ora asi, esey mi no por papia p'e, pero locual cu ami por papia si ta tin casonan cu a sosode di mi yu cu mi a a bisa nan te akinan mi ta yega a tuma decisionnan den scol cu mi no ta na altura di dje, cu mi yu ta roga mi mami mi no ke bay scol pasobra cu e no ta cuadra y moralmente mira tambe e no ta cuadra. Ma skibi, ma bel leerplichtambtenaar pa splika nan ku e dimi yu no ta bai skol, pasobra ta kontra su naturalesa, kontra su boluntat, anto no tin nada ku tin te maken ku bijvoorbeeld ku ta un les ku ta bai mes pa su cijfer ku kos. Kiko leerplichtambtenaar ta laga mi sa? Ku si, ta riba mi mesun responsabilidat, nan no por hasi nada den e parti ku nan ta traha sikologikamente di destrui mi yu, Pero si, si mi laga mi yu na kas, anto nan lo kobra mi but di doshen i ochenta i piku dòler per dag. Ku bo tene yu na kas? Ku mi tene yu na kas. Bo kobra yu. Un de laatste pregunta riba e struktura, e alumno mes no tin un leerlingen, kome, antes a tin un leerlingenraad of Leerlingenraad. studentenraad. Tambe a manda karta den, ta manera nan no ta bestaat. Tampoco ta escribi. Tampoco si nan. Gewoon no tin atencion. No, gewoon ta. Hasi mané ta ik bepaal hier, anto niun hende por disidí. Un otro un kos tambe ku ta p'esei mi tin mi lista ta wak wak gaat af aki. Tambe un kos ku tambe a wòrdu desishon a wòrdu tumá sin konsultá ku oudersnan ku kos ku pasó na Hulanda a sali un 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 regla òf un ku ta bai kita telefòn for e muchanan na skol pa ekis ekis motibu. De repente kinana no ta consulta cu oudersnan, oudersnan ta wordo avisa cu niun mucha no tin magi bin cu nan telefon, anto si nan e bin cu telefon ta wordo kita fe nan, anto sin tin niun base pa splica ta dicon e ta wordo kita. Pasobra te caminda cu mi tin awor aki, e docentenan. ku ta splika malu mes, e muchanan tòg ta bringa bringa bringa, nan ta nan ta nan ta haña nan voldoendesnan ku kos. Dus, pa ami persoonlijk, mi ta bira achterdochtig, puntrando mi mes, Con ta pasobra tin tanto cos robes ta pasando na liceo, nan no ke p'e muchanan bai cu telefon pa nan tin bewijsmateriaal kico nan ta haciendo cu nan na scol ei. Esey ta duna mi di e cuminda di pensa esey, aunke ta berdad. Durante a filma. Si, paso den pasado ta tin hende a filma cos ca bai robes na scol, nan a wordo di straf tumando represaille kontra nan. Kaminda ta kosnan al kaso, anto kos ku bo por a evita. En bes di ba strafe, bo por a tuma matregel pa streti kos awoki nos no ta asina leu ku menasa ta kai ku kos ni. Kiko e sfera ta den skol ei? Komo bo yu ta eksperensiá e sfera? Mi yu. Enemistoso? Mi yu ku su koleganan mes Nan ta wordo intimida. Bon ya, mi yu, m'a siñ'é pa no worry su kabes. Ami ta te bisa mi, ni maske kuantu miedu bo tin den jufrou, bisa mi kiko ta pasando, pasobra ami ta deal ku e jufrou ku mail. Pasobra ami ta, mi tin tantisimo mail, fe tre, di tres, mi tin dokumento, stapel di dokumento, tur mi mailnan ku m'a manda, ku m'a reklamá desentemente, asina mes. Directora Barbara Sol ta bisa cu mi ta en ta sintié veilig cu ami. Bo manera di papia. Caminda, Awo e intimidacion bo ta bisa ta alumno cu alumno of mayor? No, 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 no. E docentnan pa cu e alumnonan pa nan keda ketu di no bisa kico ta pasando. Un voorbeeld, mi ta duna bo un voorbeeld. E docente di, awo cu mi ta bin, mi ta bin riba e docente di economia cu ta dunando e muchanan cu ta total un caos pasobra mi sa ta cua deskundig por bisa cu esey ta ok, pero tur e klasnan cu ta haya les cerca e meneer akinanan ta henter e klas haya onvoldoende. Ke men no tin un mucha ku aña aña voldoende. Mucha wak bo mes ora ku se wak e mucha nan. Segun ami si. Anto ora ku tre un par di e leerlingennan ta haña ku nan rason ku tin un kos robes, nan a bai duna klag in seka un teambegeleider. Kiko ta sosondé e e siguiente dia? E meneer sin reden Ta la nenga di laga nan drenta den klas. Saka nan fi klas, anto ku a bisa tambe ku si nan no pidi despensa di nada, pasobra nan no hasi nada robes, nan no por drenta klas. Ke men esei pa ami ta un klase di intimidashon ku si bo no bai na mi wei, bo no ta haña lès. Tur esei ta sucedié. Tur esei ta Tur esei sucedié. bo santi documentá. Ami, mi tin, bon, mi tin deklarashonnan Di muchanan ku mi no ta bai duna nan nòmber, paso lokual ku Liceo no sa, ku mi kon mi konosé hopi di e e e alumnonan aki, paso hopi hende ta kere ta mi yu ta bin bisa mi informashon, pero tin sierto kos ku mi mi yu tambe pa su mesun veiligheid no ta bin bisa mi. Pero ora mi mi interog'é bis'é Mi yu, tal y tal cos ta pasando, e bisa mi mami, pero ya, danki John tambe a bisa. Y nunca cu bo sa a duna denuncia di di falta di seguridad of intimidacion, nunca no a bin un onderzoek di nuende? T'esey tambe mi ta keda masha straño, pasobra ama geef aan, mi tin documenta mi mailnan cu m'a manda, kico ta pasando, m'a pone riba Facebook cosnan pa mayornan tambe cuminsa lanta fi soño, bo sa con cuminsa. Puntra bo mes kiko ta pasando ku bo yu na liseo. Bo a komprendé? Pasó un sa tin huma sin kandela, nan ta bisa. Ok, bários mayornan a kuminsá ta din karta in, nos no ta hañando kontesta. Kiko direktora Barbara Sol ta bisa? No, tur kos ta bou di kòntròl. Tur kos ta bou di kòntròl, nada no ta pasando. E muchanan tin te asta miedu di subi schoolterrein. Paso bon sa ki dia berdad bo ta wordo di jump cu un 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 cos anto bon sa de donde biene. Ok, ba ke me e pide tambe ta existi, paso esun cu mira ta sacamento di cu cucho. Cucho, corecto, un tambe ta bis'é, No, no, mi sa, atey. den coran. Pero awor mi pregunta ta, ora ke mucha yega scol mainta no tin control na na por di scol? Cu ta fuyer dan of wak nan tas? Ami no ta mira, ami no ta mira nada, ah, niun hende ta cana bay bien inanan. Pero usa droga tambe Es por lo mas, bay nan. claro. Esei si mi no tin cosa, pero e alumnonan mes tambe ta bisa, pero tin comementu di space cake cu tur e koning riba te, esei ta nan ta bisa atrobe, mi ta tende, esei mi ta mi ta vocifera awor aki, anto nada no ta tuma lugar, tur cos ta manera hende ta kijk de andere kant op, anto tur cos. ta bai door. Ba bisa psicologicamente mi ta bai pone pone mi dilanti kini un un articulo cu a lesa obviamente di Arthur Seely riba e mesun e ta yama terorismo anto e ta bisa cu e muchanan ta bou di presion enorme na school pasobra meinta ora nan yega school asunto di proefwerk overhoring nan tin cu bai cu huiswerk cas nan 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 por ta mucha despues ora di school na cohida di school ta Un baga, si mi ta lesa aki, un bagamunderia. Es mas, ami ta haña ku nan ta hañando lès. Pasobra fe ora mi yu ta bisa mi, Mami, fe ora mi drenta skol, jufrou ta bisa asina aki, ata YouTube, e bai pone YouTube, wak ki bo ta siña fe dje, anto despues tin proefwerk. Otro un kos, ta duna e muchanan toets, bisa nan, ata e buki aki, esaki bo san di ku siña pa e proefwerk, pero ora nan haña e proefwerk, nada ku nan skibi den e buki aki no ta paresé den e toets. Kon bo ta kere e mucha por hal un un cosa? Un normal denkend mens mes ta, es mas, un analfabeet mes ta comprende ke koe no por. Sí, e ta bisa control di huiswerk. Sigui rapido di un topico cu no ta bon trata pa un otro pasobra mester sigui e skema cu ta un otro desaster pa e alumno cu ya tin retraso. Ta bini test, proefwerk, overhoring, training pa examen. Despues di scol un macutu yen di tarea pa haci na cas. I tambe bijles. Akohida despues Pero di skol. huiswerk no wòrdu kontrolá, esei sin pone. Mayornan ta pone preshon p'e yu hasi su bèst. Arma di e terorista ta huiswerk, proefwerk, sifra. Bijles, un un kantidat di kos e ta bisa. Anto un tin un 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 en ta bira un struktura, e ta puntra kuantu proefwerk ta duna pa Tur aña. rason, tur rason. Dus. La mi agregdi, la mi agreg'é ku tambe ku mi yu no di shete trinta pa Dos or zeg maar, e ta haña les na skol. Ora ke sali bai na e opvang kaminda mi ta paga peña, e no komprende nada. Ke men sinta pa e opvang ku mi ta pagando einanan, e no por traha niun toets, niun nada, haña niun cijfer. Ke men tur e cijfernan bunita. Te ke te ke ora ta keda opvang? Te sinku or di tardi. Lego mai, dor ku e haña nada na skol, kon bo ta kere de seis or e ta kla? E mucha te punti shete or djanochi, Te mi ke ora ta nuebe hunga? or. Ke ora ta divertí? Exactamente. Anto mi tin un regla na kas, lokual ku nos mayornan di ántes a hasi ku ocho or bo tin ku drumi pasobra bo tin bo mester rùst pa bo hèrsenennan pa mainta bo ta frèsh. Si e ta kla ku nuebe or ku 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 lès no òf shete or no, ki ora e tin ku drumi pa e sosegá su mente pa e por hasi un proefwerk bon? Splika mi. Anto e kos ku bo ta splika mi aki, naturalmente bo a konta di bo yu, pero ta un un fenómeno general? Un malchi? General, laga mi splika bo asina aki. Mi yu ta bon mes. Mi yu ta bon mes kompará ku sobrá. Bo por imaginá bo un mama ku no por paga un opvang, no? Ku ta hopi di nos, ta hopi di e pueblo di Boneiru. So ami ta un uitzondering. So mi salaris ta un tiki bon, mi por yuda. E sobránan. Zogenaamd gobièrnu ta paga steunles pa e muchanan na skol mes. Gobièrnu hulandes. Hulandes ta paga pa steunlesnan. Awor si bo kis komo direktora no, un dosent ku tur su klasnan ke ta duna normal ta bin haña onvoldoende, kon e meneer, e meneer in sluiter, meneer sluiter ei, kon bo ta kere Den steunles e ta cambia su tactiek? No A te toch? mes ta duna Te steunles? mes ta duna steunles. Anto escogi door di señora directora Barbara Sol, caminda tin dos docent mas economie cu muchanan mes ta gaba con bon nan ta duna les. Pero mi ta neiman, door cu nan ta nativo, nan di magi kom aan de beurt. E tin docentnan cu mi cu ta duna bon les, cu mi yu ta gaba, ta su Dios casi mente. E ta bisa, Mami, pero dikon e mes ta redaneer? Mami, pero dikon nan ta duna e meneer un chèns di duna steunles? Pasobra mi mes ta keda e ora ei. Wak kon mi yu ta reageer? No ta disidí di manda e meneer riba e hasi un enkuesta di ku e ta duna lès bon, kaminda ta probá kaba ku e ta duna lès bon, djis paso ta di nos rasa, di nos nativo di Boneiru, pasobra ta asina mi ta mir'é. Anto bo ta kohe unu. Ku ta di bo rasa, anto ku no, paso si e tabata, si ta bo rasa pero e duna les bon mi no tin problema. Ja. Bo a komprende? Pero ku ta duna super mal anto wòrdu bewezen tambe ku e no ta duna les bon, bo ta pone tòg einana. Oké, e ora Yoshi, e e loke bo ta bo ta pinta aki, mi mi mi, ami ku ta pará pafó, anto komunidat ku ta pará pafó, mester por mir'é tambe den resultado di e skol. Den prestaties na skol. Korekto. Nos ta mira esei, bo a mira bo bin ku un. Un kos asina? Un. Esei, esei ta, esei ta manera nan ta bisa. Kon mi ta kon mi por splika esaki? Mi ta bisa mi ta bisa ku ban bisa esaki ta blachi ku nan ta bisa esaki ta uitdraai di algemeen. No, si. Pero bo no ta bai wak details, No, tuurlijk niet. no, tuurlijk no. Pero, Pasobra. pero aki den tambe bo ta mira un bayendo atras. Bayendo atras. Pero bo no ta mira asina mahos, anto nan ta hunga ke cijfersnan tambe. Pa mi fe ora bo ta gañando mi un caminda bo ta gaña mi tur caminda pasobra imposibel cu havonan, vvonan tur ta haña onvoldoende anto en ta schel masha fe djaki. Bo a comprende ke men pa ami bo mester haci un grondige diepe onderzoek si ta ankete bo ke cana haci cada bes riba koe kens haci ankete riba esakinan ke muchanan los Ku no bou di un ban bisa un andere lokaliteit mes tambe, no na liseo ma mes, pa bo tin e intimidatsi. Pa bo mira. Si, pa bo por tin un un kos, un bista neutral i objektief, e mester ta lòs di esun ku ta pone preshon riba bo. So manera bo ta bisa, den e den e sentido di ku a sosodé den mucha ka kuesta ni mes, ken ta bisa ku ta dor di e druk ke tin Eynana e ke saka su su frustrashon riba e dosennan eigenlijk ku ta maltrat'é, pero e ta hasié den otro sentido riba otro mucha ku no tin niks mee te maken. Bo komprendé. Pero pero bo bo a bin ku i bo ta mira ku de de repente henter e proseso di resultadonan di havo, mavo ki ta bai atras. Korekto, korekto. Bo ta papia di anto bo a kompar'é ku Hulanda, bo ta bisa ku na aña 2019. Boneiru ta mihó ku Hulanda, mas o menos 2.1 por siento mas altu, i djei Boneiru ta kuminsá bai atras. E ta yega asina leu te na kasi 6.1 por siento mas malu ku Hulanda. Awor bo ke bisa mi di 2019 te ku 2023 aki bo no por hasi nada pa drecha e kos, al kontrario ta atras e ta bai, anto bo ta un bon direktor, awor ta ken ta esun ku tin ku kontrola, so fe ora ku tin tantu klas pa ami no. Tantu klasnan den onvoldoende, anto e directeur a tin cu tin cu yam'e op het matje, toch? Sí, e Ki dia ta wordo e ta wordo yama op het matje? Kico ta e plannan? Pasobra como ouder como ouders Wa, tambe mi ta nos corda na mbo nan a core of nan kier a core di un manera incorecto nan kier a bandona of deshaci di un un unit directeur, segun mi Mon Mona. Ku ta traha na mbo. Ta kòrda el a bini serka nos den komo bònt. Nos a papia kuné. A bini fe Hulanda, meneer Paul Rosenburg, Muller, el a bini eksaktamente e dia diesdos di mei, p'esei mi ta kòrda di bon, ta dia di manifestashon. Anto su manisé, m'a papia kuné, el a bini spesífikamente p'e problema ku ta tin na mbo ei. I e resultado tabata ta ku e direktora Cu a tuma e medida incorecto ey a bay cas. Dus e ta e Paul Rosenberg ta Raad van Toezicht. Pero pa ami, so mi conoce e directora ey, pa ami, naar handelen, naar praten, na comunicando cune, ta hopi mas miyon cu e directora cu nos tin na liceo awor aki. Hopi mas Mi ta comprende, pero loke mi kere ilustra cu e Raad van Toezicht, pasobra e tempo ey mayornan a manda protesta, docentenan a manda protesta, alumnonan a manda protesta y Raad van Toezicht a actua. Pero ta p'esei mi no ta comprende ta ken tin man riba e cabes di e director, asina mi tin cu pens'e, cu tur cos ke a haci tur cos ta ok, pero toch e muchanan ta wordo perhudica. Es mas, La mi, mi ta bai mas leu ainda, pa mi Bo di tres minuut, mi mira mi wak ora. Ok. Si bo, si bo ta bai mi ta riba. Um, si, mi por sigui leverleng e? Ta, bo por sigui. Si, mi, mi ta sigui ora. Si, ok. Si, pasobra ta hopi importante Si, esaki. ok. Mi ta bai pa, pa mi, pa mi mustra e grado di intimidashon. E muchanan ku a haña onvoldoende i tur ei, E e e docente ta laga nan sa cu ta door cu nan tur y tur e klasnan ka haña onvoldoende ey no tin motivatie suficiente ta p'esey nan a haña onvoldoende. Tur? Tur. Ken tur y ta no tin motivatie mi ta pañando di havo cu vvo. Ok. Nan niun tin motivatie ta p'esey nan a haña onvoldoende. Asina la ta Nan ta reda. wak den e spil di su mes cu ke por a duna les Juist. Ba awe. comprende mi. Bo a komprendé mi. Anto, ora ku e muchanan reklamá, te muchanan ta robes, nan ta onbeschoft, nan ta wòrdu saká fo'i klas. Un otro un kos, nan a bin ku lei di saka mucha fo'i klas pa bai den, pa koreksi di nan gedrag, nan ongewenste gedrag, pa hinka nan den un logal ku nan ta yama time out. Pero nos tin dos aña kaba ta bin ta puntrando leiding. Um, kiko ta e puntonan? Paso tur kaminda, tur tur organisashon mester tin regla di si bo ke straf un hende, ta pa e punto, puntonan. Enton ta e puntonan aki por pone ku por saka bo for e klas. Nada! Zero! E men di si mi disidí di nistra un tiki duru, deruit. No gusta bo, deruit. Willekeurig. Willekeurig. Anto, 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 awor, mi pregunta grandi, yo si tin kurashi, yo si mi radio. Mi sa cuanto hende tin, cuanto mayor tin. Dicon mayornan no ta lanta para? Mi, mi, mi ponencia ta, mi pensamento ta cu nos tin hopi mucha na liceo, bon ta kere, hopi latino, yu di latinonan cu ta hopi sabi, cu ta den e cosnan, pero kico ta pasa, e mucha ta latino, e sa cu su oudersnan ta comprende un pi palabra di hulandes, ta hulandes so nos tin na na cosa, ta otro cos cu mi ta bringa nochi tempo, tempo, fel, e hoogeleiding. Te ku ku mucha makamba sonto na not na Hulanda ora nos bai Hulanda ami ta tin ku bai Hulanda mi mester mi mi hulandes ta op peil so nan ta pa nan por papia papiamentu. Korekto. Bo mester wòrdu ingeburgerd sowieso si no bai bèk bo lugá. Korekto. Awor abo ta bin nos lugá bin duna onderwijs na nos muchanan. Bo no ta siña papiamentu promé ku bo yega. Pasobra mi ta bisa bo ku mi mester bai sinti un kombersashon ku mi yu kon kuchus en kalfios ku kos. No, pero si mi yu no komprendé un kos bon na hulandes ta lokual nos ta tin ata nos aki nos un nos un bira hendenan analfabet tòg? Nos ta den tòp funksisnan. Bo komprendé? Ta splika bo na papiamentu asina ke asina ke kos ta. Mi ta bisa bo mester duna les na papiamentu, pero mester por leg uit, bo mester por comprende sintimento den mucha sobra e mucha e ke expresa. E tin un mentor ku ta makamba, ku ta hulandes so e ta e ta comprende. Awor ami no, si bo bai sigui un psicoloog ku ku ta un otro idioma ku bo, e por yuda bo. Awor e mentor ei por por comprende e sintimento di mi yu ora ke por expresa su mes. No, te dame ta bai atro dikon mayornan, maestronan, Sindicato no ta pone pia abou bisa tene nos ke mi ke ku ta la skibi kinan e luna di januari tin un dia internacional di enseñansa Ta pesey na final di bo di nos conversacion mi ta ke duna e number mi kier a papia na spañol y ingles pasobra nos tin hopi hende di ok a los mayores que tienen hijos en liceo yo lo voy a decir en español para que me entiendan que quieren defender a sus hijos y no saben cómo defenderse porque el holandés es difícil, aquí tengo el número del Consejo de, de, eh, de Padres, que tengo un número aquí que pueden llamar, no necesitan hacer nada más y nada menos que decir cuáles son sus problemas y nosotros lo hacemos en holandés y todo. O sea, que el número es, la señora se llama Lilian Domacasé y el número es 796 3565. 796-3565. O sea, no tengan ningún miedo porque sus hijos son para nosotros, para el pueblo de Bonaire, son valiosos todos, ¿no? no latinos, americanos, quien sea, todos somos iguales aquí en Bonaire. Um, now, in, in English, the um, people, parents from uh, uh, outside of Bonaire who can't uh, um, understand um, Dutch. Dutch, we have a, a par parent counseling. You can uh, go there with the um, um, with um, uh, and calling by phone, calling by phone. You, you can you call, can call, call by, by, phone. phone. They have also a WhatsApp. Yes. And the name is Lilian Domakase. Yeah, she is the president of the council uh, of parents. Of parents, and the number is seven nine six six three five three five six five. six five. Uh, so you can call anytime and give uh, your, uh, your problems. your problems to her. We we will we because I'm uh, sort of uh, helping them also to get every information to make the education of our our kids a better one because they can and you they don't have to say to them that they cannot because they can if we put off our part they will be a better person in the future okay okay ke me ami ta kere si e problemanan ta asina compleho y asina evidente y e responsabilidad primario ta cerca mayornan, mayornan mester lanta para, no ta bay pa kibra nada, ta bay pa bisa tende nos ke pa cos aki wordo corigi. Correcto. Pasobra asey tambe mester a bisa, un ta solamente cu e mayornan no ke, pero mi mes tin hende den mi gremio cerca. ku tin miedu di di duna keho tambe di bisa ku ta bai robes dikon te ora ku awa pasa ria nan ta sali dikon pasobra nan ta wòrdu intimidá dor di e señora aki tambe pasobra mi mes a wòrdu intimidá tòg dus mi ta mi ta komprendé mi ta komprendé e standpunt di nan ku nan tin miedu paso kuantu skol mas nos tin di vvo havo ku Pero ta nan tin e bòn di mayornan si nan tin e bòn pero di si e mayor. bòn di mayornan ta wòrdu skuchá kiko nos tin ku hasi? No teoria wak. Mi ta komprondé ku un hende individual tin miedu òf e por tin e por tin miedu di represaya, pero si bo problemanan ta hinká den un organisashon i e organisashon ei ta wòrdu rekonosé dor di e e schoolleiding, schoolbestuur, OCW etcetera, e tin ku bira partner di kombersashon. Korekto. Bo por bo por bo por pasa rondó dje. Korekto. Nos ta biba den un pais demokrátiko, anto si un dje instrumentonan di demokrasia ta nos ta papia ku otro. Korekto. Pero otro ta si bo no ta tende. Tin ku pone preshon riba bo. Exactamente, so nos a bai IMETS tambe, masha bunita aña pasá, ami ku señora Helga, nos a papia uitgebreid di e kosnan, keriendo ku kos ta drecha, a trobe masha priminimentu di di señora direktora, pero nada no a a kom a kom goed. Un bes mas, mi yu Ta no no ta wòrdu su puntonan ta bon pero ami no ta wak mi yu so pasobra pa ami tur e yunan na Boneiru ta mi yunan tambe mi no ta asina egoista di bisa pasobra mi yu ta bon anto ki mi tin kunes no pasobra mañan e ta bay bira un problema pa bo mes ku mes ku tabata egoista. No mi ta komprende Dus no pero mi loke ami lo mi ke hasi si mi ta komprende ta e prome biaha ku bo a bini na radio aserkamiento en todo kaso. Mi ta kere ku mester kontinuá i lo mi bai buska e otro aktornan i tene nan opinion tambe, ta lógiko tambe. Sí, no, klaro. I ami, ami ta kontento Esei tambe mes ta si e demokrasia. por, sí, E ta e hoor wòrdu en hasi. wederhoor, dus Sí. mi ta bai tende e direktora, mi bai bin splika, ma e ouderraad, mi ta bai papia ku Lilian i mi ta bai papia ku e bond di maestro di skola tambe, tambe mester sa ki ta pasando. Korekto, anto lo ta bon pa papia ku Duna tur e oportunidad, aunke, mane mi ta bisa bo, si directora mes a menasa nan pa kita nan, pasobra e ta para den, e ta para den corant, pa kita nan for school pa, pa bisa e berdad, ya. Dónde ta bai? Ora ta iba na su cas? Ora kita nan for school ta iba na su cas? Ok. Un pregunta si, ok, tin un hende cu ya su remarke, prome cu bo bai. Si, bo, dus e ora ei mi ta kere esaki ta e prome introduccion, e bala ta bai cuminsa core, nos ta den vakantie, nos tin un hende na liña. Un hende bo ta na liña. Bon tardi nochi ku Sion ku bai Sion, señora. Mi ta tende señora ta papia anto me sora un bel a bai den mi kabes. Mi ta hopi hende tambe mi a tende di hopi hende hopi reklamo di e direkteur di skol di Barbara ta un desaster. Pero mi ke bisa señora dos kos ku mi no tende den su verhaal. Uno, ta un kos tambe ku nos a eksperensia na Hulanda aki mes, meldumentu, meld. Riba website riba Google bo por bai bo por buska inspectie van onderwijs anto einan bo ta haña un klachtenportaal, klachtenformulier ku bo por yena ku tur bo kehonan ku bo tin pa inspectie pa nan por tuma kaso. Mi ta kere dor ku señora ta den un grupo organisá ku mas mayor e por duna mas forsa pa inspectie bai investigá. Riba dje mi ke bisa tambe ku segun mi ta aña pasá ta tin e minister Wiersma ku despues a kita despues di un òf dos aña promé ku el a kita na Hulanda aki el a kaba di introdusí un lei òf adaptá un lei kaminda ku si tin sprake di intimidashon, gastamentu di plaka, malversashon di plaka, ku e bestuur di skol no ta bayendo manera mester ta, anto Hulanda tin e ta haña e poder eigenlijk di grijp in. Pues mas bo meldu, mas klachtennan bin, mas prueba bin riba mesa pa ku inspeksie, pa ku Hulanda tin e lei, pasobra na Hulanda tambe tin e situashonnan aki, no no ta ta Boneiru so, p'esei nan a bin ku e lei. Tin e lei ku Hulanda, ku un minister, si tin indikashon ku kos ta bai malu, ku yunan ta wòrdu perhudiká, intimidashon, etsetera, etsetera, e por grijp in den e bestuur. Dus djis pa señora sa, pero kòrda meldu, kòrda tuma kontakto ku inspeksie, bai riba e website OCW inspeksie, bo ta haña bo klachtenformulier. OCW na Boneiru bèrdat nan ta hasi hopi ferfelos, nan ta bisa nos ta riba parti plaka so, pero focus riba Ministerio di Enseñansa na Hulanda. Kon bai riba nan website, Tuma kontakto, manda email, pero sòrg pa boso haña inspeksie di ònderwijs sí, hasi boso keo pa einan si un kos por pasa ku por bin kambio. Dios bendiciona bo meneer masha masha danki. Ok, pa mira dus ta ta move mester pone bala move. Dus señor Rey, bo bo tin Mi tin un tin un punto. bo tin si. Mi tin un punto. Bo tin un punto y bo tin awor bo tin un compromiso cu bo bo yu. Laga nos palabrá despues di dianan di fiesta, dus ora mi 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 programa tambe ta bai vakansi, ora bin bèk nos ta organisá pa mas dia, mas hende papia riba enseñansa. E ta importante. Si, hopi importante. Danki ku bo a bini mas seta un ratu pa nos a haña sa un tiki di e kushina. Un tiki paso ta hopi kosta. E kushina ta kayente. Hopi. Danki ku ta te Josie tur kos bon. Masha danki Nacho. Ok. I manera mi a bisa pegá ku loke Josie a papia nos ta bai sigui papia huntu ku e mayor ku nos nos komunidat mi a yama Arthur Sealy a pone un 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 komunikado e ku ta basta fuerte i e ta bisa ku dia na yanüari, bintikuater di yanüari ta Dia Internashonal di Enseñansa. E ta spera ku sindikatonan lo por organisá un kongreso riba e dia ei pa papia riba e tópiko Enseñansa di Speransa. Bon, ban wak, anto bo ta pidi pa trese Lidia Emerencia pa un di e oradornan. Ban mira kiko nos por hasi dje. Danki Josie, forsa tambe den boso lucha, sa ku nos t'ei. Nos tin entretanto un oyente na liña. Oyente bo por papia ruman. David, bon tardi. Bon tardi mi amigo. Si, tende, wak, ami ke papia e bèrdat. Wak, Mi mi splika e komunidat. Wak, ami tambe nase riba e teritorio di Boneiru ta aki. Mi tambe bai skol katoliko, mi mira frater, mi mira sùr, mi mira despues di frater ku sùr a bin e makambanan te Hulanda, a bin tene tumi nan ta kana na Boneiru aki pariba pabou a yama Lammers, e kana pariba bai Hulanda yunga mas. Algun nan mas a nan no ke. Lammers so mi konosé ke ta kabes di skol na Rincon, abo tambe ta duna lès na Rincon, na Playa. Papia fe Kòrsou nos tur sa e historianan. Ami ke ami ami ke ta ripitorio den ningun asuntu. Pero no mester yega un kaminda si, esei ta nos problema. Nos no ke yega un kaminda, nos ke keda biba den ripití, ripití, ripití den pasado. Nos tur sa ku e enseñansa ku nos tin ta nos enseñansa pasobra ta un kos duná na hulandes fe tempu e kolonia la drenta aki, oke? Papia bèrdat manera. Ta p'esei flata ku seur ku stueni nan a bini aki pa edoktriná E katibonan ku ta biba riba ki riba e teritorio ki ami mes ta un di nan, mi desidientenan si e indoktriná nan den e idioma hulandes. Oke, nos tur sa esei. Awor, mi pregunta ta na nos tur, kiko nos mes ta hasi pa kambia un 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 struktura, un enseñansa ku ku no ta nos mundu ku nos tin ku biba den pa nos por desaroyá, pasobra nos tin nos idioma ku ta papiamentu. Nan a siña e akadémikonan na Hulanda pa bisa ku papiamentu ta un idioma ku no ta sirbi. Ami por bisa ku papiamentu ta un idioma kisas ta mas papiá ku e idioma hulandes na Hulanda, pasobra na Boneriano so ta papia papiamentu, ta papia papiamentu arabir, chines, hapones, Hasta Rusiano, hopi pais na mundu ta papia e idioma pasobra nan a siñ'é aki. Ke men no ta un idioma di un grupito so manera nan ta ya aki nan bo ta ña ku hende nan ta dependé di Hulanda nan tin miedu pa pa trese. Kiko nos mes ta hasi pa kuminsá ku un enseñansa ku ta kuadra ku nos ku loke yam'é ideologia, nos manera di pensa a base di nos sistema ku nos tin ku deseá? Nada. Bo ke dependé riba plaka di Hulanda pa kumpra buki, pa paga juffrouw di skol, no si bo mes ta, pasobra bo mes ta den enseñansa, bo loke tur kos, tur kos nos ke dependé, Hulanda finansiá kiko, ultimo momento dies dia ta yen pleitamentu ta tin ki nan a kita hopi di e juffrouw di skol ku mester skolnan ku ta daki nan pasobra nan ta kontra di e sistema ku nan a introdusí. No. Nos no ke hasi nada. Politikamente nos ke biba Ainda bou di e sombra di e pais ku a kolonisá e teritorio di Boneiru. Mi ta bai bisa Hans Els ku tur ora ta papia kuenti Nashon Uní a sera e siklo pa paisnan chikitu no bira independensia. Pero Hans Els ta lubidá ku epoka di kolonia a pasa tambe pa Nashon Uní. Esei mi ke bisa Hans Els. Pasa felis tardi. Danki. Ok, nos a comprende, e historia ta conoci, berdad ta, pero esey trobe no ta nos cu ta sinta den radio aki, pero ta nos, nos lidernan, nos guiadonan a dicidi cu enseñansa ta den man di Hulanda. Mesco cu nan a dicidi cu husticia ta den man Hulanda, a dicidi cu henter nos parti di social ta den man di Hulanda. Anto ami por haci nada otro te na e momentonan aki cu e no cambia. Ta purba di exigi cu den e structura ey sali na defensa dje derechonan dje Boneriano. Anto un dje derechonan den enseñansa ta sigur cu cada yu di Boneiru, cada hende di Boneiru tin derechi di haña enseñansa den su idioma. Esey ta un derecho, no tin nada di haber cu ta Hulandes ta para dilanti klas of ta Arabir of Chines. Pero. Si e pueblo, si e mayor ku ta doño di su yu, no ta kompañá niun hende den e lucha ei, pasobra ningun hende no ta haña derecho regalá, derecho bo tin ku lucha p'e, e ta e ta e ta di lastimá, e ta di lamentá, pero ta asina e ta. Si e mayor mes ta keda kere ku, ya, mientras ku e ta toka mi porta, ki mi tin kunes ku otro? Anto shona nos no ta cambia nos structura manera nos kier. Nos por papia hopi cos, nos por mustra dede, identifica esunnan cu ta haci malo, si no, si ta malo nan ta haci, pero nos no ta cambia nada pasobra manera mi a caba di bisa un rato ey, nos ta wordo educa cu ta otro tin cu soluciona nos problemanan. Nos no ta wordo educa cu ta nos mes tin cu soluciona problema y usa cada problema cu nos topa den bida Komo un momento di siñansa, un momento di eksperensia nobo. Nos ta gusta konstatá e problema, grit'é den laria, anto wak ku ta baha un Spiritu Santu bin solushon'é pa nos. E no ta bai asina, mi rumannan. Oyente bo ta na liña. Bon tardi nochi, con ta bai? Julius Clarenda. Con ta bai? Nochi, mi tende señor ei hopi kouteloso. Historia di 43 pa 44 aña pasado caba yega Boneiru. Correcto. A pasa cu nos grupo tempe ami tabata tabata no fue 43 aña pasa. Den nos caso e tempe nos tabata un tiki na modo di bisa timido cu miedo anto mayor ta bisa mucho tabata robes ta meneer meneer ta cla caba bo bay school. Wel fo'i dje dia i nochi mi a sinti kiko ta e kos. E señor ei, tur loke ke tin ku hasi awoki ta mira pa nos baha e direktor ei mand'é su kas. Pasobra e muchanan ku ta den problema ei ta den problema kaba. E señora ku ta stroba kos ei, ku ta pueblo tin ku lanta, ami ta pará number uno dilanti. Pasobra e no ta sirbi p'e muchanan ei mas. Animase ku ne purba na kambia su aktitut, papia bunita, hasi kiko ku ne ke, e mucha nei ta intimidá tanten ku ne figura ei no kita, e mucha nei ta keda ku problema i hopi di nan ta kai den un frakaso ku aki 30 aña nos ta bin bisa dikon el a hasi e kos ei, pero ñuene no sa kiko e mucha a pasa den ku diesun ku diesdos ku diestres aña. Kema awor aki mi ta bisa komo pueblo ami ta number uno den rei pa bai Reclamá, voseverá, loke sea ku nos tin ku hasi, kore kuné. E ta kla. Su trabou ta kla. Tur loke ku lo a bin pa hasi, e ta kla hasí. Yam'é No masha laga danki, e Vicente keda. Oro. Yam'é masha danki, e no por keda. Pasobra ku ne tin e muchanan intimidá, e mucha ta keda ku un frakaso. Kiko ku e kon ku ne hasi su kuenta traha mas duru ku e por, e mucha tin algu kaba ku e no tin defensa. Pa e mucha sinti ku ne ta liber pa e por sigui bai, e señor ei tin ku bai. Anto nos no mester bai warda riba yun hende ku ta bai tuma desishon ki ki salaris e tin òf kon ta sigui pag'é. Pasobra tempu di meneer de Wet ta un palabra mi a bisa, Un sa ken ta ken ta bai pag'é pero ta laga kaba ku Boneiru. Pasobra ta su deseo, tur mucha ku drenta einan anto e ta tumba nan ta kiko nos por hasi. Ke meni e señor ei awor aki despues di e programa aki Ban guera mi sa ken ta sigui mi ami ta kla pa bai pa nos ta hefe djainanan yam'é danki manda kas punto paso sino nos hobentut ta wòrdu tirá afó so ta nèt e muchanan ku por traha asina duru ta yega einan anto einan nan tin ku frakasá pa un figura no Hopi bon. Kla pa kore kuné. Danki nochi. Danki Julius pa bo kontribushon. Esei ta e palabranan ku ta mustra bo ku tin un hende ku ta dispuesto di bai lu. Pasobra e no ta bai otro manera. Ta ta di lamentá pasobra bo ta spera ku bo por regla kos den un manera pasífiko i ku e instansianan konserní ta aktua korespondientemente. Pero si e instansianan no ta aktua manera e señora ta konta nos ku nan e ta sintié sin poder, machteloos e lo usa e palabra na hulandes. Ku e por hasi nada, anto un tin otro manera den demokrasia ta forsa i preshon popular, preshon di pueblo por kambia kos. Oyente bo ta na liña. Nochi bon tardi. Bon tardi mi amigo. Pueblo bon tardi, kon a bai? Bon. Ya, dus mi ta dal un call pasobra mi tambe tin un tiki keho di e señor aki. Pero mi ta bai riba e parti caminda cu tin un docente a papia cune, un docente di, ya, Boneriano, el a papia cune, el a duna e reaccion di. Het is een Hollandse school. Ke men di e ta un skol hulandes na Boneiru. E koe maya masha straño, ta unu. I bo sa dikon e señor aki t'ei na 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 liceo nochi? E t'ei pasobra na Hulanda el a buta un un klas na un skol, mi no ta kòrda kua skol si, nan ta yam'é Excellent School. Na Alphen aan de Rijn. Sí, ke Alphen aan de Rijn. Ke men di esei ta nifiká ku tur mucha ta slag bo mesa ku tin, ku èlf, ku twaalf ke kon ei. Pero ta riba dieseis miyon habitante bo por hasi kos ei. Pa bo laga un klas den henter Hulanda bai bira pa un excellent klas. Awor na Boneiru ku binti kuater, binti tres mil hende, na unda nos ta bai saka un klas Ku bo ta papia di excellent school. Mi no ta kere den e parti ei ku na Boneiru bo por. Bo ta tin un o dos mucha ku ta akinanan ku bo por bisa nos por traha riba excellent resultado. Pero na Hulanda bo por hasié, Merka bo por hasié, lugar grandi di miyones di hende bo por hasié pa bo saka un klas ku ta top. Pero ya, anto ku bo bin ke e ta p'esei esei ta un de kriterianan ku nan a a a kome riba dje i tum'é pa akinanan. Pero ami a eksperensiá ku e señor aki e tin eksigensia asina haltu i ku e mes no por manifestá riba e eksigensia ku ne ta eksigí ei. Bo ta komprendé esei? Ami a eksperensiá personal kuné tres luna largu. Pasobra m'a val en pa un mener, pa un mener ku a baha ku penshun wor aki, m'a val en 2001, dos, 2001, 2021, 2022, ke men di bai kue 2022. Anto mi a eksperensiá ku e señor aki, ya, e no ta bon i e ta tende e kosnan ora ku, laga nos bisa, e ta skucha e hende ku ora ku un hende bai un mayor of bai serka dje papia malu di e dosente, e ora ei e ta kore kere kaminda ku ne kos no ta bèrdat. Bo tin ku bai wak bo dosente, papia ku bo dosente promé ku bo tuma un desishon. Bo ta komprendé? Kenny, ami tambe por yega bisa Feliciano por ehempel, ai no, nochi ta kiko, nochi ta kiko. Feliciano ta kore ku nochi of Feliciano ta bisa nochi ta sirbi kaminda ku nen tuma. Kontakto ku nochi punta nochi kiko ta kiko. Bo ta komprendé? Anto riba e kon ei ami tambe no ta mashá di akuerdo i e mener ku a baha ku penshun ku tabata trae nan a baha ku penshun pero nan a pidié p'e keda e no ker a keda bou di e maneho ei. Pasobra mesora ku bo bisa het is een Hollandse school bo ta robes na Boneiru. Bo ta komprendé? Sigur, sigur. Bo ta totalmente robes. Pero, Julius, mi ta kere ku bo tin rason. Nos tin ku buska modo di mufe i wak otro hende ku si ta traha pa bienestar den muchanan. Bon, danki nochi. Danki, mi rey. Bon, mi ta kere atrobe, mi ta, mi ta gradesi na Josie ku a pone e bala lora, pasobra aparentemente ta un algu skondí. Ku tin, òf algu no skondí, un kos ku ta tapá, pero ku ta ku ta kushi pa basta tempu kaba bou di mayornan, alumnonan i muy probablemente asta dosentenan. Anto un un kos asina ei bon por keda tap'é bei tapeit, pasobra ta trata akinan di futuro di un pais kaminda netamente, atrobe mi ta mi ta ami ta gusta wak kos holístiko, integralmente. Na momento ku nos ta bringa aki banda pa desaroyá un ekonomia, duradero pa Boneiru. Kon bo ta logr'é? Bo ta logra un ekonomia duradero ora bo krea un merkado laboral stabil di hendenan lokal. Kon bo ta krea un merkado laboral stabil? Ta dor di e e fuente. ku tin ku krea pa bo, ku ta enseñansa, ta duna bo i deliver, entrega bo, e muchanan, e alumnonan ku nan por ehersé tur funshon den nos komunidat mas tantu posibel. Paso si nos no pone e link ei, enseñansa su trabou pa produsí un merkado laboral, dus produsí hóbennan ku ta subi riba merkado laboral pa bai ehersé e funshonnan ku ta disponibel na Boneiru, si e no por logra esei, nos enseñansa no ta kumpliendo ku su meta, sino ta un kos pará riba su mes ku ta, nan ta bisa, un hasimentu di hòbi. Oyente bo ta na liña. Hombo nochi. Hombre e programa aki ta ta manda un cayente riba Bonaire aki hombre. Si no. E ta shuta hombo. Hende nan a cuminsa lanta nochi. Si no. Hende nan a cuminsa bu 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 e si bu siñansa no ta por nada. Nan no ta por nada mas ta bo pone gobierno bini. Bin confesá su picánan. Bo comprendé? Sí. E lider políticonan a bin confesá. Nochi esta ora aki hombo e señor ei tabata brabo. Sí. Hombo me goceliam. El a papia sin tene miedu. Sin tembla. Sin tembla, el a papia straight. Bo comprendé? Pasobra tin un tendencia aki na Boneiru, pueblo, cu nos no por. Dicon? Dicon Feliciano si por, anto ami un Bonoriano no por? Bisa mi pueblo, kico a pasa nos? Dicon nos no por? Mi ke tende, mi ke tende, mi ke skucha pueblo, mi ke skucha bo bos. Yama bisa ku nos por. Pasobra no ta, kòrda bon, no ta mi Ibis Roos ta bisa, pero ta esun ku ta Ramosito Boy a bini. Kòrda bon, el a bin bisa pueblo ku un tesaki el a firma. E no, e no a firma e kos aki, e no ke e kos aki. Ante pueblo a reakshoná dunele mil i piko voto. Pueblo, mira unda e ta awe. Mi ta kere teki nan nochi dunando otro oportunidat ku nan tambe por yama i desogá nan kurason. P'e pueblo aki por para riba su mes pia, hasi manera Feliciano. Danki. Tur hende, kada hende ku ta skucha, en bèrdat por para riba nan pia, esei tin duda den dje. E punto ta ku nos ta un pueblo, mi ta papia di e kolektivo, no mi ta papia di kada hende individual, ma tuma nota ku bo por influensiá e pueblo hopi lié di kambi'é di direkshon. Anto esei ta pone, anto direkshon, mi ta bisa direkshon robes, pero direkshon ku nan ta bisa na un movementu, laga e kere ku tur loke ta lumbra ta oro. Anto hopi bia nos a mira ku e ta kai haña desapunto. Si bo no lucha pa bo mes kos, bo no sa nunka su balor. Ta p'esei hopi hende ta kere ta ferfelu. Na kos chikitu bo ta mira kosnan ta bai ku bo ta bisa pakiko. Manera djaluna mi ta bai tin Angelica den den nos programa. Hopi hende tin espektativanan haltu i grandi di e jufrou aki no no pa su manera di di su siñansa ke tin etsetera etsetera. Pero ya kaba ami por bisa bo tin kosnan chiki chiki ke ta hasi ku lo mustra bo ku ta kos grandi bo ta yena wowo di un pueblo. Ta p'esei no ta por nada mi ta bisa si meinta mi ora mi kana pa mi tene mi kurpa den kondishon. Anto mi dal un buelta den playa. Ta un plaser, un goso pa mi mira kon trempan e mucha hòmbernan di Selibon ta piki na pia, ta piki shushi riba kaya. Dus pa sòru pa nos kayanan ta limpi. Pero e mesun plaser i orguyo ku mi tin ta yena mi ku doló ora ku mi pasa na kalke sitio den playa mes kaminda ku bo ta mira shushi, ramanan a krese bai pasa over di e kurá dje hende. Mi ta puntra mi mes dikon gobièrnu, ko chikitu, Manda e tin ku manda un inspektor tra un krea un funshon maske ta pa un aña krea un funshon paga e hende ei 2000 dòler pa luna. Su funshon no ta nada otro pasa den den sentro di siudat kaminda e konstatá ku tin shushedat ku ta di gobièrnu, e ta skibié, gobièrnu ta sòru via Selibon hasié limpi. Pero kaminda e konstatá ku ta nochi su propiedat i nochi no ta mantené e propiedat nèchi, ku e konsekuensia ku nochi su propiedat ta daña imágen i kara di playa, di sentro di siudat, mi ta papia di sentro di siudat pero pafó tambe. E tin tur derechi di manda un karta pa nochi, bisa, Tene, mi ta duna bo un luna, dos luna, pa bo hasi e lugá limpi, nèchi, agradabel, pasobra meinta mi ta mira hende ta kana nan di ku bafe asera pasobra bo rama di palunan ta pasa riba kaya. Anto si den dos luna mener no hasié, mi ta kit'é Komo gobièrnu mi ta limpi'é riba kuenta di nochi. Nochi ta haña un resibu ku e tin ku paga kuashi shen dòler, sinku shen dòler pasobra el a manda Eddy ku su grupo bai hasi limpi. Anto si nochi no ke paga, tin otro instrumento, ta pone beslag. Ke men, loke mi ke splika ta, un ta pa bai intimidá nu hende, pero nos mester krea den nos pais si regla. Nos mester kria nos pais desensia. Nos mester kria òrdu i rèspèt den nos pais. Nos no por laga nos pais bai pa loko. Dus, e tipo di kosnan ei nan ta nan ta zona chikitu, ridíkulo. Bisa, no, un gobièrnu mester ta atendé ku milionario. Un hòmber ku ta yega bin trese pone kuater shen kamber. No! E hòmber ku ta pone kuater shen kamber ei, e sa ki e tin den su saku. Ta mester e ta bin Boneiru. Nos mester sa ki nos ke ku Boneiru. Anto ora nos sa ki nos ke ku Boneiru, nos ta kuminsá fecha bou, bon planifiká, nos ta traha duru konstruí e Boneiru ku nos ta deseá pa nos biba den dje. Mira mi a bisa hopi bia, nos por konstruí un paraiso òf nos ta skohe pa konstruí un fièrnu. E skoho ta di nos. Te mañan, ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.